Au sud-ouest du Bénin, dans le département du Mono, se dresse Grand Popo, un paradis touristique. Avec ses plages infinies et ses villages lacustres, cette cité balnéaire offre une immersion dans l'âme du pays. Ses habitants, principalement issus des groupes ethniques Hula, Huela et Guin, sont profondément attachés à leur patrimoine culturel. Une fierté manifestée à travers la célébration annuelle de la Novicha, une fête qui renforce les liens communautaires et qui les passionne. C'est cette même passion qui anime Anselme Bidi, enseignant et directeur de l'école primaire et publique de Grand Popo. L'école, l'une des premières du Bénin, incarne une part essentielle de l'histoire éducative du pays. Si Anselme est fier de porter l'héritage éducatif de sa ville natale, il l'est tout autant de sa richesse naturelle. À Grand Popo, la mer abrite une biodiversité exceptionnelle, dont les tortues marines. Chaque année, elles reviennent sur les plages pour perpétuer leur cycle de vie. Grâce aux bénévoles de l'association Le Refuge des Tortues, elles bénéficient d'une surveillance constante et de soins adaptés. Anselme s'y rend une fois par semaine pour faire des dons et soutenir l'association. Alors, soyez les bienvenus. Merci beaucoup. On peut y aller? Oui, on peut y aller. Il y a une équipe d'éco-gardes et leur mission c'est de les protéger, récupérer les œufs, faire l'incubation, tout et tout, et puis après libérer les bébés tortues. Et ça, souvent, ça donne lieu à de jolis spectacles. Quand on voit les bébés se diriger naturellement par instinct vers la mer après l'éclosion des œufs ici. Mais les tortues marines ne sont pas les seules à faire des plages de Grand Popo un lieu d'exception. Chaque jour, les pêcheurs donnent vie au rivage. Unis dans l'effort, ils tirent leurs filets au rythme des vagues. Oui. Le filet est déjà en haute mer, donc on est en train de tirer pour amener donc le butin. Alors donc, ouais, c'est un travail d'équipe. Un travail d'équipe qui donne quand même de la solidarité, de la complémentarité. Ça fait partie des spectacles qui donnent de la beauté à cette plage de Grand Popo qui est immense. Grand Popo est également un point de départ idéal pour des excursions sur le fleuve Mono. Le fleuve, long d'environ 467 à 530 km, est une voie d'eau majestueuse bordée de mangroves. Ces forêts amphibies jouent un rôle crucial dans la préservation de la biodiversité locale. Mais le plus beau spectacle reste l'embouchure du fleuve Mono, connu sous le nom de la Bouche du Roi. C'est à ce point que le fleuve achève son parcours et se jette dans l'océan Atlantique. Le paysage conserve toute sa splendeur grâce à un plan d'assainissement mis en place par le gouvernement. Il y a un programme du gouvernement qui a engagé des brigadiers sur tout le long du littoral, de Semepodi à Ilakondi. Donc chaque équipe a un segment de plage qu'il entretient. Grand Popo est bien plus qu'une simple ville côtière. C'est aussi un sanctuaire de culture, un berceau d'histoire et un joyau naturel. Son patrimoine et la passion de ses habitants, fiers et unis, en font une destination paradisiaque à préserver pour les générations futures.